本日のご出演はポント町からいらっしゃいましたマイコさんの内山さんです。それでは第3部では基本コーターを待っていただきますのでよろしくお願いいたします。三原さん will dance 基本コーター。 Once again, please remember taking photos during the dance performance is prohibited. Its length is about 6.5 meters. This is much longer than a standard omisashi for Japanese women, which is 4.3 meters. And you can see there is a family crest on the lower side. This is a symbol of each tea house where Maiko works.There are several styles of omisashi dyed with woven fabric. This is woven one. In Japan, people use several different omisashis according to each different season. どれぐらい時間かかるものですか？そうですね、だいたい40分ぐらい。うちは結構ゆっくりな方なのでかかります。さあ、そろそろ2つ目ですけども、ポント町にもお休みがあると思うんですけど、お休みの時はどのようなことをしたんですか？うちらは普段コンビニやったりとか自動販売機でお住所の交差が高かったりとか、結構一人じゃどこも行ったらあかんので、でもお休みの日は、お洋服やので自由に行けるので、そうですね、なんか本屋さんに寄せてもらったりとか、ちょっと気になる喫茶店寄せてもらったりとか、お買い物したりとかさせてもらってます。ということは、お休みの時はそのも日本紙はもう解いてはるわけですね。そうですね、もう普通の紙でおろしてお洋服です。そしたら、お休みの時は三原さんと街でおても全然わからへんわけですね。そうですね、あんまりわからはる方の方がすごいな思います。はい、ありがとうございました。そしたら